People, see deh? Gully Bop. She deh deal wid man wicked. Buss up all di man face, people. After di man come a him good good yard, people, tired from show. Come see Chin wid a man inna di house naked. Chin knock out di man wid a padlock, people, and a tell lie seh di man waan kill her. When nothing nuh go so. A long time mi see Gully Bop, and a seh, "Gully Bop, mi see two likkle man round Chin. But him love her good, him never believe mi." See it, people, LA Lewis nuh tell lie. Unu come see it now. All Danger, grab dem record, mi tell, grab dem long time, grab dem seh LA Lewis nuh tell Gully Bop. But people, and dat mi a chat to man, yuh know. But Gully Bop a work him hard earn di money, people. So when mi see mi friend a get bun in di road, mi a go tell him. So now, Gully Bop find out di hard way. I told him from long time. Mi seh, a matter of fact, mi go to Danger from grab dem record and seh, "Danger, yuh know seh di gyal Chin a gi yuh di pussy?" All Ragga she a fuck. All Ragga Shanti di gyal a fuck. Yuh understand? 'Cause di gyal gone foreign deh, yo, mi nuh waan talk di business too much yah, man. So, people, unu see it? So, Gully Bop is a good youth. Chin, yuh shoulda never give her di pum pum, yuh too wicked, God a go send yuh. That's why mi sing song wid Adele and seh, "Hello, true love is hard to find." Unu prove it, people. Watch how mi get di Grammy now. Gully Bop, may God bless yuh. Yuh go find another woman soon, but not one like Chin, a good woman. God bless Jamaica.